Koktwma Express nai tongnai khapangni mare kiching songno lamsugo Koktwma Express ni kokthai jorani pandao. Chwng kokthai jorani pandani bisingtwi chwng omono kokthai norokni bwskango tubui phaina chaithago, je kokthai bai hasteo tabuk thwngrwng wngwi tongo, je thwngrwngni kokthai bai tabuk hasteo choba wngwi tongo, je kokthai bai Tiprasarokni manthai supungnani phasing thangwi tongo. Omo hai kokthairokno no chwng saimana bagwi chwng tini phai sokphaijak TTADC haphango. Chini logi o jora tongo TTADC ni kwtal khaiwi EM ni achukthai manjak borom gwnang EM Sir Robindra Debbarma. Phaidi hwnkhe bini bisingtwi tabuk wng tong jorani thwngrwngni halok juda juda nangmani issue rokno twi kok sanani chaitok laino. Sir no lamsugo chini Koktwma Express ni panda. Oh, belai kheno hambai. Puila no sir bahai tong amsi sai khna. Emne to motamoti kaham no. Belai khe tongthogo o watwi rok wakha ba. Kisa aswk tungma rok kwrwi kha. Watabo watwi wakha ba jotono elaka rogo bahaino twi rok manthoka. Mai bornai rok bo chara rok saranai, ali rok saranani khub jora kaham mankha, ang bo kaham kwrwng tongo. Hwnkhe sir nini bisingtwi puilano saimano muchungma khe omo tabuk kendro haphang wngthung ba haktor kwrangwi tabuk Azadi Ka Amrit Utsav hwnwi palaijagwi tongo. Amo hai jorao chini hasteo Tripura o khe Tiprasa rok mani kokthai hai khe bo mani kok, Kokborokni bagwi choba khlai ma tongo. Choba khlaina thangtini o rwng swrwngnai rok baithangni kokni bagwi choba khaina thangtini o, Rajakhor hai aguli kaisa thaio chopropjago. Omo hai jorao omo hai patimungrokno nwng bahai khe nugwi tong? Obo to belai kheno selengma singcha je patimung pati thangkha. Je azadi tamo hwnba, azadi no kheno mukto phiyokjak, sadhinota no se azadi hina bole, hai ya, hai ya de ba? Aboni se Amrit Utsav. Yoksama ta. Yoksamani. Aboni se utsav choli tongo All India o, sara Bharat ni kwrwng kwrwng jaga. Abono se kaisa scheme bo haino khlai tongo. Tabuk chwng khai o jorao se chini bhasha, chini je language, chini je kok, o kokni Kokborokno twi se chwng tabuk choba khlai ma tongo. Bisi kwdwkma twinai kok Kokborok choli phaimani, salai phaimani, porilai phaimani. Chwng o Kokborokno twiwi chwrai phuruni simino chirikhok phaikha, mani kok bai ma phwrwngnai, ma phwrwngnai. Tabuk Kokborok Tripurani second language. O ditiyo bhasha hisabe chwngno rajyo ebong kendro sorkar ghosona khai phano, kintu bini je khum jemon sudu bwkhwrwi simi si rwya bo bubar bar sukya hai. Bubar bar sukya. Chwng tamo bai bo script bai chwng porinai, swinai, abo chini thani yapharnani dorkar tongmani. Ebong yapharya, yapharya, yapharya wngmang, wngmang, wngmang. Thanai Left Front ni amalo ebong chini jut amalo, Congress TUJS jut amalo soho tinta bhasha commission wngkha. Tripura hasteni Tiprasa rok bo script no nai, bo okhor bai borok swinani muchungjak. Swikhe kaham khe swiman naimanle Roman script baino. Sai kokni English ni o ABC ni simi chengmani abo baino jotono sai kaham khai chwng swi mano. Kwlai khe swi mano. Ebong kwlai khe swi mano, poribo mano. Lekha pora kwrwi phano kwbangma bororok jara Christian ni Bible ni, bishes khe jara church o thanai rok, chini buma songrok, jara agi poriya phano borok srai srai khe Bible rok pori mano. Bangla bai hinkhai abo chwng manya. Boni bagwino chwng script naio, Roman script. Thanai 14 tarikh o je gothona wngmani, aro o TISF rok thangkha, dabi khai thangkha Raj Bhavan o, oroni hastepha bai, orthat Rajyopal bai malaina thangmani. Rajyopal malaiya. Abo to oboni age bo norok nukha na, Tripura hasteni borok rok. TTADC ni 18 19 jona MDC rok, tai baki chini MLA rok. Bono chithi riwi malaina thangma porjonto se malailiya. Doga poino borok berebwi toni rikha, gate soi toni kha. Bubagra sogo chwng hao ma chuklaikha. Khe thik o dino bamtwino borok teacher rok, ari tamo student rok bai, chini leader rok bai malai rikhe tamo osubida wngkha ba? Malai riya. Chini je bwkhani kokno o Rajyopalno khwnarinani borok muchungya. Oro jara tongnai tini BJP, IPFT jut sorkarni neta montri rok. Ulta police no borok dagi kha. Je choba khainani nwng sakao twi kaman rwdi, gas sarokdi, lathi charge khaidi. Nwng gas sarokna swkang, lathi charge khaina swkang to nwng mic bai ma saklaio niyom bo. Abo ain. Je norokno chwng onurodh khainai norok kutuldi, tai sarokdi norok je kutulya hwnkhe nokni uporo je kunu kisu akromon wngwi mano. Kintu oborok kunu saya bwle? Saywi no bongni uporo birat khe akromon khlaikha. Kwbangma chwrairok dukhu mankha. A chwrai chwrai class 6, 7, 8, 9, 10 porijakrok, college o porinairok, bongni uporo omo hai khe omanobik selengma singcha je borok sakao je samung khaimani, obo belai belai kheno bwkhao nango, ebong obo belai kheno chaliya o sorkarni. Kintu tini o jaga kokma sao, tini je sorkaro tongnai, chini kungthai bara bo tongle aro montri, kungthai barani neta rok bo tongle, IPFT ni bo tongo, BJP ni tongo. MLA bo tongo. MLA bo tongo. Khoroksa MLA ni bukhuk twi, khoroksa montri ni bukhuk twi, khoroksa MDC ni bukhuk twi, BJP ni wngya khe ba leader rok ni bukhuk twi o gothona le chaliya, o gothona le hamliya. O demand no chwngbo gosio ebong support khlaio hwnwi pha mankha mle. No reaction, tabuk porjonto kuno reaction kwrwi. Obo bwswk kwpal haimani kok. Sudu politics, omo to politics ya bwle. Andolon to bibhinno dhoronor andolon tongo. Mo andolon khe politics ya, mo hwnkhe ani ma ni, ani bhasha no twi andolon. Tini Bangali rok 21 February tamoni bagwi bhasha divos. O bhasha divos, o bhasha no, Bangali bhasha no swikriti manani bagwi ek somoi borok andolon khaikha Bangladesh o. Juddo wngkha. Juddo wngkha, thwikha, aboni bagwi protekti bosor borok 21 February wngkha borokni bhasha divos wngwi tongo. Be chwngbo chwng 19 tarik January chini Kokborok swikriti manmo hwnwi protek bosor no chwng oro Agartala sohoro ba ADC o chwng Kokborok bhasha divos chwng palon khai tong bwle, kintu tangwi chini khai o horop no khai tangwi borok Reang, obono chini tini dukho tongtha. Acha, tabuk baksa borok to tamni chini Tiprasa ni bisingo no jara MLA wngwi tongnai ba politics thwng tongnai rok, baksa khe Roman script sano, baksa khe ba mane Bangla horop sano. Amki o bhasha no twi politics thwng tongma da kwlai tamo? Na, omo borok khe abo politics. Abo buini bwsarokni kok bai se abo. Devanagari obo hasa khe khwkhwna siba. Devanagari bai nwng tabuk tini bai prai 50-60 bosorni swkang Roman bai swilai phelaimani chwng. Abono hotat khe tabuk Devanagari bai Sanskrit bai swiwi chwng ki nwng ki agok thangmannai? Teibo se ukulok sunai. Bangla bai bar bar oboni protibad khai tongo, bar bar protibad khai tongo. Tobo se borok agi CPM ni neta rok ni bukhuk se khnamani. CPM rok se chwng khnamani. Khe tabuk je borok rok o Bangla no somothon khainai rok, borok to aphuru CPM da khai, tamo khai saimanya. Tini Rampodo phang thung, Atul phano wng thung, tabuk kwbangma neta rok. Boni bagwi no ang ADC EM education tei Kokborok manmani pore uansukha, bwskangni 30 tarigo chini jara joto writers rokno chini Kokborok department no twiwi ang kaisa panda khlainai salsani. Nini aro chini committee bo tongo, committee ni baire bo bokno twiwi chwng dakti dakti no chwng 1982 salo prai 12 lokho takani Amiya Debbarma jokhon EM tongphuru, Kokborokno Roman script bai je chwng je boi sapungmani, bijap sapungmani, 1995 o hwnkhe no, 95 o hwnkhe CPM sorkaro phaikha, abono pura ban khai sogwi khibkha borok. Tabuk chwng chesta khaibonai, jototuku sombhob, chini joto swi kwrwng rokno, chini kwbangma bijap tongo. Karon tabuk chwng je oro Bangla je pori tongmani, abo ki joto da Bangla bhasha wng khna ba translate khaio, Bangla translate khaio boi swnambo. Bangla ni English swnambo. Kokborok tabuk Bible swmai kwcham je khlai tongmani, swmai kwtal khaimani, abo ki Kokborok bai da tongma ba? Sai kok bai se English bai se tongma bwle, Bangla bai se tongma bwle, abono tabuk jotono chwng Kokborok bai khai khibkha. Ta Kokborok bai pori tongo. Swnamnai hwnkhe o chini wngkha Baptist ni pastor rok ba swikwrwng rok. Kintu abono to tabuk nini Catholic bo twlangkha, Presbyterian bo twlangkha, kwbangma twlangkha bwle. Hwnkhe tabuk chwng sai tongnai, ADC haphangno ang chini jara saka tongnai rokno koinai, chwng chwngno chubathung, chwng je swikwrwngrokno chwng bwskango tubuwi, omo hai khe chwng boi, je boi jeno chwng primary level ni simi upper level porjonto borokno phwrwngwi manani, aboni chwng chaitokna bagwibo kaisa panda jugalijak kha phainai 30 tarikho. Sir, tabuk nwng to tabuk ADC ni rwng tei Kokborok je bedek di chariphang adong kha. Tabuk ADC amchaio je kami kami o je rwngni, rwngnok rok tongmani. Baksa baksa jaga o chini thani omo hai bo silchomung phaio rwngnogo school o, mane master thangya. Baksa jaga omo hai bo silchomung phaio master thangwi student phaiya. Amo hai tongmungo nwng tabuk kwtal khaiwi o bedekni barja manmani yagulo amorokno kaisa jaga thumwi tubuna bagwi ba sak, mane bwskango samung tangna bagwi bwtwi sak tharmung. Tabuk to thik no, bo belai khe jwngjal no. Ang ani oro tabuk supaino je toitho tongmani. Ang laithanai 13 14 tarik Pressure Hall ni simi chengkha. Aboni pore Damsora thangkha, Khedasora thangkha, kwbangma school gurikha. Hostel, residential hostel bo gurikha, school bo gurikha. Belai behal, belai hamya. Nwng tabuk ei je romdi single teacher, single teacher ni je songkha nainaimani, omo wngkhai single teacher ni je tabuk 157 numbers wngkha single teacher. Nini school o? School o kwrwi. Khoroksa master. O master ni poribaro ki kunu osuk bisuk kwrwi diba? O master ni nogo ki kunu osubida rok kwrwi diba? Hingke borok suti porjonto maliya. Borok jokhon suti phaikha hingkai, a jaga reliever hisabe rinani moto bongni pokhe sombhob ya. Omo hai khe oro list tongo. Nini West, Khowai, Sipaijala, Gomoti, Unakoti, Dholai. Tabuk prai motamuti 157 ta school o single teacher. Aboni bagwi tabuk china khaikha o single teacher no chwng bahai khe chwng supungnai, ontoto single jaga kwnwi phano je student tongo, o student ni onusare teacher ni belai kheno obab, karon recruit khaijakliya. Recruit bolte ekdom zero wng thangkha. Ang saimama jora twi 1990 ni simi 1995 jora kisu recruit wngkha. Aborokni retire ni somoi wng thangbaikha. Retired bo wng thangbaikha. Aboni age Dosrot ni amolo kisu recruitment wngkha. Aboni pore recruitment bondo wng thangkha. 25 bosoro Bamfront ni amolo kunu recruit kwrwi. Jar karone twrwk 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 master, teacher shortage wng mang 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 tabuk o jaga phai. Value 10. Nai nai di value 10. Oro o emon tabuk harap kuara tongo value 10 school, 20 ta. Satro kwrwi kha. Kunu school aat jona, aat jona, panch jona, char jona, ek jona poino. Jalaisora JB school o ek jona se student. Judepa bari JB school o tongo tin jon. Omtwi khe noi jon, aat jon, panch jon. Omo hai khe Tulasikor. Oro bwswk kom, oro bwswk tong, 16 ta school. Mane value 10. Mungya kamio bwswk tong, satta. Tabuk boro boro khe zero wng thangkha. Sordu Depthang JB school. Students kwrwi. Sirduk Sora JB school. Kwrwi kha. Aro kwrwi kha master khe tongo, chwng abo twrwk twrwk withdraw khe ma tubukha. Satro kwrwi kha. Tamoni karon wngkha mo koi ek bosor ni bisingo wngkha na mo. Onek bosor bonchonani karone aro suja kok sothik lekha pora agini simi khlaijak liya na, chesta khaijak liya na, aboni bagwi obo hai wngkha. Sipaijala Jompuijala o prai 30 ta o. Omo hai khe single teacher mane value 10. Rayobari omo hai khe 151 ta total, 151 ta school tabuk value 10 wngya khe ba student kwrwi wng tongkha. Tabuk oborokno tamo khe khainai? Chwng uansukha, chwng bwskango kaisa prostab rwkha central government o, kisu fund phainai central government ni, je residential school khai phano o mangnwi maktham, panch jona, soi jona joto student no tubui kwchar hai jaga naiwi 100 jona rok hai residential school khaijaknai. Longtrai Valley ni jemon Khogendra Ruajapara aro ekta prostab rohorjakha tabuk kwtal khai. Kwtal khai tabuk Satnala o 100 jonani abo khlaijak kha, tei kisa sodorni yang hatai kotor, ego tamni bono Twichakma, aro bo kaisa project khlaijak kha, abo Khowai bai sodor bai, prai no ni Dokhin Dosgoria, Uttor Dosgoria, yango nini Bharat Chaudhary, nini Aisrangbari, Twichakma, mane kwbangma jaga value 10. Niki aborokno kwrwngsa jaga tubuwi, borokno jodi hostel o charinani kharinani bebostha khaiwi, hostel o bahaino coaching ni obab. Ang prai 10 ta hostel gurikha. Chini tabuk mut tongo chini yago 44 ta hostel. Ashram school. Ashram school soho, hostel soho, ashram school soho. Hingkai o jaga o bo, o jaga o tamo nukjakha, electrification ekdom hamya, water crisis, twi kwrwi. Anando Bazar o ang thangwi naimani, chini jara aro cookman rok, borok o twisani twi tubui mamui songwi ma charu. Abo bwswk bisi kolokma onek bar requisition rwkha. State government o DWS theke chengwi nai ekdom state o poito rohorjakha. Ang tabuk teisa rohornai ebong miyani simi ang preparation khaikha. Bo hostel o current ni jwngjal tong, twi ni jwngjal tong, nok ni jwngjal tong, ebong kwtal bo haino. Teisa amtwi ni Bandarima, Santipur, jemon aro khaima hai, yang Silasori twi khe koyek din bising nongkhor bunai. Bahai khe omono kwrwngsa jaga o somosya rokno somadhan khlai man. Obono twino ang chaitongnai ebong abo ani staff rokno ang sai rikha, boni bo sohojogita nango, guardian rokno bo sohojogita nango. Khumpui no twi tini achuk laikha, Khumpui thanai bosoro result hamliya, karon emon poja hilik wng thangkha Khumpui ni, thanai bosoro prai 3-4 hajar, tamni bono 2500 kasa kasi borti ma khaikha. Tabuk Khumpui ni bisingo Khumpui annexure hinwi chwng kwbangma jaga ma khulokha. Tabuk khulogwi abo tabuk twrwk twrwk abono bo to nwng develop ma khainai. Unakoti o tongo, South o tongo, Gona Twisa o tongo, oro o Bormura o tongo, Nairengbari o tongo. Hingke oro bo amtwi no. Hingke tabuk oborokno bahai bahai khe gear up khai kaham jaga tubui man. Taswk kwbangma student rok borti wng phaimani. Borokno tongkhaino sudu school simi thang rikhe wnglak. Borokno to bongni sikha, bongni dikha, bongni khela, bongni joto digino bongno up to date khaina bagwi chwng chaitongo. Tini oro meeting ringjakha. Next 27 tarigo, 27 tarigo 11, 12 tai 10 ni guardians, ani SMC committee, ani joto teacher staff no twi kaisa seminar wngnai. Hingkai 21 tarik bo haino sara ta ADC elakani je ILC committee, inspector level je chini committee tongmani, jotto committee rokno chwng ringkha, prottekti elakani ei je somosya rok tongmani, bono bahai khe je tamni bono local transfer khai phano, local transfer khai phano, o panch jona tongma jagani tai dui jona pick up khai twlangwi tai kaisa jaga horwi man, amtwi khaina bagwi 21 tarikh o teisa meeting ringjak kha. Sir, tei kaisa mane tabuk romdi je school hostel ni kunu sep kwrwi, haino school swnamjak tongo, SB school, JB school. Amo school o khe student thangya. Phiya ba je school, je ashram school ba hostel ni sep tongo, amo hai jaga khe student jaga si chakya. Amorok khe ta bahai ni bagwi wngna? Iko aboni bagwi ta, karon tabuk chini borok to asolo kwrwi songkha tabuk gano kom ya. PMAY nwng nok simi rikha, bini kunu project kwrwi. Bono nwng kunu sorkari babe kunu rubber bagan phandi alaida khe kwbang khai rijakya. Rubber bagan khaina thangkha hwnkhe jaga boro tongba. Je 1,20,000 je patta rijakmani jumia rokno, jara bolongo tongnai rokno, chini Tiprasa rokno, tabuk porjonto boni demarcation se thik moto wngya. O demarcation thik moto wngya wngwino forester rok khai saka mo chini jotono chini jaga. 1,20,000 family no Government of India ni guideline onusare 25 kani khe jodi jaga rina thangkha hwnkhe, o jaga bo joto tar forester tongna kokliya bole. Tini aboni ekta udahoron Komol Koloi elakani sujug subida rinani bagwi, elakani bekar somosya somadhan khaina bagwi, aroni tangwi chanai mwkhwtwng phalnai rokno aro kaisa bazar wngthung, aro sep sap rwna bagwi ekta berai khiri tongthai. Eto jaga naithok khaima se aro thangwi kebengwi tongo. Sabo kebengo omo, nini borokno huskani rw. Borok naiya, chini borok aro rang aji thung, chini borok tai Telemura phaiwi no lama o no muikhwtwng rok phalwi manthung, daily 100 200 gari thangkha khai kiphilwi phai phuru borok jokhon bazar khai phai nang lama kinani muikhwtwng paithang rate bo kaham mano. Gari bari thang phai bo nangliya borokni rang bo yago tong rwkha. Hai se bwlai hwnkhe kisa misa borok bo oroni manwi twlangmani nini aro je restaurant khuluknai rok bo nini aro nwng hotel khuluknai rok bo mane kwbangma sep sap mano o manma nugwi no borok tini hingsa nango. Abo bagwi je tabuk nwng je samani o kwrwi rokni nokni chwrai rokno hwnkhe ekmatro hostel wngya khe residential school khlaiwi ontoto tai wngliya mani 50 ta swk jodi khlai mankha hwnkhe o somosya no hoito chwng kwbangma somadhan khainani lama mannai. Abono chwng project swnam tongo. Chwng o masni ses digino chwng rohornai Delhi o. Delhi o rohorkha hwnkhe chwng rang bwswk man maya saimanya, chwng taklai asa khai dui tin charta swk chwng khlai mannai. Tabuk central government ni phasingtwi ba Delhi sorkar ni phasingtwi ADC o je fund rohorjak tongmani, a jaga o ki kisa mane kha phurjakya ba kaham khe rohorya amo rok le? Ei rohorya. Obo to mane tamoni sasinai, state government tabuk porjonto fund yakho. Je fund je allocation khaijak bibhinno department wise, a department o rang kwrwi tabuk. Chwng bekar achuklai tongo oro. Sudu project swnamwi rohorlai tongo. Government of India, Union Government ni Tribal Welfare Minister Arjun Munda chini jokhon CM, Deputy CM song jokhon tongphuru 10,000 koti takani project joma riphuru bo sao, immediately chwng rihornai. Are 2021 o Bharatni Ortho Montri Nirmala Sitharaman saka, Tiprasa hamkraini bagwi ADC nota, Tiprasa bolte ADC elaka, 1300 koti rang rohorna kok. Tabuk porjonto 13 taka phano ADC habya kok. Do chini oro habya phano norok aro tongtwi phano khaidi. Tamo khlaikha norok? Emon kichu udahoron khaidi. 5 bosor laiwi tini prai 6 bosor, 6.5 bosor digi phai tongo. Tabuk porjonto tribal welfare ni tamo khlaijakha? Jonojati hamkrai hinwi sao, upojati hamkrai hinwi sao, tamo hamkrai khaikha sala? Boro tamo khaikha tabuk jora? Mokol bai phunukjaknai moto, na chakri rikha, na twi kaham rikha, na jara huk khainai rokno bongni scheme kaham kaham khe rikha, hatkhu jumiyani bagwi nwng tamo rikha? Tabuk jora nwng borok bosoro 1300 taka rok rwo, hatkhu jumiya rokno 1300 taka bai kunu poribar banchi manai? Nini thok liter kaisa dam 200 thangkha, 200 ni upor kai thangkha. Nini petrol 1 liter paina se 100 taka ni upor wng thangkha. Manwi ni dam bwswk bari tongkha. Nini double ration rwmani bondo khai rikha. Market rok 40 taka mairum dam. Bahai khe borok banchinai sala? Boni bagwi chini borok bwsa phalo. Bebisa rwngo, kwbangma osod upai wng thango. Omo twi jodi choli tongkha khai, central government jodi naiya khai, tini phailai JP Nadda phaiuka, koti koti rang khoros khainai, o rang rokno kwrwi rokno jodi bagwi se rikha khai. Tini tabuk tamo dolma barinai. Village committee election dorkar nangya, borok da sao sanya. ADC elaka o village committee wngyani bagwi unnoti wngya, o jonojati morcha rok borok 1 inchi phano chinta khaiya. Borok khe dolma tonai, tabuk kwrwi, tabuk khe tamo loop. Nono 10 lakh rwnai, 5 lakh rwnai, nini Aadhaar tubdi, Aadhaar mankha khai bini account o 200, 2000, 3000 dai rinai neta rokno interview masa musuri ri yakarwi rw borok. Nini bwsano chakri nangkhai chini dolo phaidi. Kunu merit terit ni proshno se phailiya. Chakri to rimaya no, borok rikha ba. Tabuk jora BJP IPFT bosoro 50,000 to rinani kok. Tini ekta jinis sobcheye durbhagyojonok, Mann Ki Baat. Prottekti roibar wngkha Mann Ki Baat. Thanai roibar, aboni age roibar, aboni age kaisa o 70 lakh rikha, 1 lakh rikha. Sara Bharatborsho chakri. Aboni pore saka 70,000 rikha. Tini 1,70,000 jodi ri tongkha khai, ani Tripura rajyoni Tiprasa khorok bwswk mankha, chwng khe Bharat o tongya da? Chwng khe Bharat ni bwswk borok nagorik ya da? Tabuk porjonto Bharat sorkar ni Tiprasa rok khoroksa phano chakri mankha hwnwi khna ya kok. Yang Pradhan Mantri khe sai tongkha Mann Ki Baat o je berojgar rokno rojgar rikha. Bwswk rikha? Prottek saptaho se 1,70,000 hai khe ri tong. Ani Tripura rajyo, Tripura, India o koita rajyo tong? 36 ta rajyo tongkha khai, aro jodi 2000 khe rohorkhai, aro 3000 khe rohorkha khai, chini oro bo chwng mankha mle. Chini mananiyo birodhi dolo neta Animesh Babu samani nichoi nukho na je Bekar songkha komina dure thak tei se bario. Twi ma nwngya songkha komina kok tei se bario. BPL sanai bwswk, APL sanai bwswk hisab sarang tong. Jaboni bagwi kendro sorkar bongni bwkha kwrwi, borok wngkha rajya sorkarni kok bai cholio. Rajya sorkar je samani omo hai khe tongo. Rajya sorkar je samani, ayang je report homana bai interlocutor phaiya naikha mono mana karikha. Nini borok bo thangwi saio nangya, chwng se tongo. Nwng to songothon se nang na, chwngno rang rwdi. 1000 koti rwdi. 1000 koti rikha khe chwng para para kasai Tiprasano rang bai pai mano, pogri mano. Bongni manthaino pogriwi toni mano chwng. Tamo Roman script, Roman script sanai bai sanaino chwng buri mano rang bai khai. Hai se sai tong le borok ba. Hai de ba, amtwi rok ta. Sir, tabuk rajya sorkar ni kok sana thang khe haste je sorkar, tabuk BJP IPFT sorkar achukjak. Bahai wansuk IPFT ki tote tongkho na IPFT bo da BJP wng thangkha, nwng khoroksa senior politician. Ang to buji maya. Sukla Charan ni je activities, ang khoroksa Tipra Mothani. Ang jodi Congress bai phano BJP atat wngkha khe, ang ki bongni bono joining program o ki ang abo yachagwi nani, ang ki, ang abo ki kunu ha saka mwda mwsang. Bono mangsi, Sudang Susong bono tlang thango. Bo to nainai mani bo ses porjonto boro aro hap thangsinai. Bo BJP ni B team hisabe kam khai tongo. Bo asole ek number khe bo BJP. Bo BJP si. Bo IPFT ya. Aboni bagwi nini Tipraland no bo pogwi thangkha. Aboni bagwi no tini Roman horop ni kokno sarakliya. Bo khe naio pod. Bo khe naio chair, bo khe naio bini doptor je bwswk khomota tong, abo nailiya. Bono saka nwng ja mansak Sukla guri dik, escort kainwi mankha kai, kisa misa block habwi kisa video rok bai malai phaidik. Tamo tongbai bini yago? Tamo tong si bini yago? Koita doptor mankha bo? PGT, PGP, omuk, tamne cooperative, tamo development khainai cooperative, koita department tong, koita office tong cooperative ni, koi koti tong bini budget. Sai tong kha kichu khe ni LAMPS, PACS, ADC elaka koita tong, 10-12 ta bisi, aro bo joto kwthwi ble, agi LAMPS, PACS ni bisingtwi loan rijak bo loan da rimano. Riliya. Hai rok ta. Gama hai jorao, tabuk tong kesepni jorao, Tiprasa hinjaknai rok, hasteni je, hani bwsa hinjaknai rok, borokni phiyokmungni lama tamo? Paithak. Ang khai sana naimani, chwng phiyokjakna khe ekta se lama. Chwng jodi manthung, manyathung, thansa khlaiwi chwng tongma khai. O leader hinjaknai rok, chini Tiprasa joto leader rok, bono bono hamya salaiwi, bono bono, o social media tei comments hamya hamya sailaiyawi, voice message bai hamya salaiyawi, kwrwngsa jaga jodi no thansa o tongphai laikha hwnkhe, thansa, chwng ekdom thansa, chwng tei bongno logi riliya. Tiprasarokni ekta matro upai, oro tabuk je songkha kwbang tongnai, o borokni borokno chwng khoroksa phano tei logi riliya. Nini satjona Tiprasa MLA rok bo tak thansa o phai paikha hwnkhe, tini chwng joto digino thansa wngkha hwnkhe, state government ya kendro sorkar nono thwngnani kunu lama tongla khamun. Ekmatro chwngno thwngmani karon wngkha chwng thansa tongmaiya, chwng yongra serkaiya, chwng thansa wngna naikha hwnkhe no abono supruo, borok rang bai phano supruo, case rwi phano supruo, police bai phano supruo, jesa bai phano supruo. Tabuk nini borok bising se bwswk suprui tongkha. Amo khe ang koina muchungo. Nwng bo thangna muchungo, ang bo thangna muchungo. Nwng naio greater unity, greater development, chwng naio greater Tipraland. Chwng nijini odhikar no nijini yak bai no chwng chalokna bagwi nini a greater unity no pogwi, greater development no pogwi, chwng thansa o phai greater Tipraland no chini no chief minister wng sinai, chini no swarashtra montri wng sinai, chini no hani joto chwng department man sinai, o jaga phailai khe ba phaiginai tamle osubida tong ba? Sacrifice khainai chwng bo, phaidi, nwng bo nangkhe chini ason aswk phaidi, nangkhe chwng yakalainai, jotono thansa wngwi. Asol mul demand no se phaidi. Tamo nwng ba sudu dol swbainani. Nwng ba nini tai kunu kam kwrwi khe da? Dol swbai makthamo joining program, joining program, joining program. Hamliya, hamliya, hamliya. Bubagra boro hamya khai khe ba? Bubagra bektigoto tam samung khai khe ba? Bubagra tongwi se development khaiya phu. Bubagra koi bosor wngkha ba Tripura phaimani? 2 bosor si kuble. 2 bosorni swkang khe nwng tamo khai tong development khainai? Je netri, je sao Pradyot tongma bagwi se development yang tongo. Abo oboni bagwi no ang ma sao. Tamo greater wngkha unity. Tamo greater development. Phaidi, abono pogwi thangni nwng. Borok bai tongsa greater unity bo wngya. Borok se koita unity wng tongnai. Tini BJP ni se Protima Bhumik bai tabuk nini o wngkha Saha, Manik Saha miliya. Nini agini kwcham mukhyamantri bai tabukni mukhyamantri miliya. Kwbangma bongni bisingo tabuk walaijak, mondol bai mondol walailaijak. Nwng aro de nwng greater unity ni se thang tong. Nwng Tiprasa greater unity twlang mannai? Koi hajar nwng twlang mannai? Tiprasa no ayang thangyawi walaimani sulai nini dukho tongna. Nini bwkhao jodi kunu dukho tongkha, abo bai dophano oroi poroi khaina ta thangdi. Ani sarthoni bagwi ani dophano nangmungya kok sawi tamoni dorkar tong? Tini Bidyut Debbarma masa amtwi nangmungya kok sawi borokno tamoni bibranto khai? Nwng khe khub kaham da hwnjak. Chosma thuma bo chaliya, phone twima bo chaliya, gari kama bo chaliya. O jug ki musuk gari kawi party khainani jug da wngkha. O jug ki bicycle bai thangwi khaimani kwrwi kha. Boni bagwino thansa o phailai sidi. Thansa hwnkhe chwng jotono mannai. Chwng jodi kaklai kha hwnkhe chwng mungsa manglak, mungsa maya. Ja tongmani chwng komorwi thangnai. Nwng swlaina nanglak. Swlaio chwngno se. Tipra Motha komorwi thangkha. Tipra Motha komor khe nwng komornai. Obo nwng muitu narwkdi. Tipra Motha kwthang tongna nangnai. Nwngbo kwthang tongna nangnai. Boni bagwi thansa o phailai sidi. Obo nini koimung. Obo. Hambai sir, nini jora kesepni bisingtwi phano chwngno aswk naikhnama bagwi. Haikhe takhuk tei bukhuk song, jora bisingo no chwng sani khuktwi belai haste wng tong jorani nangmani kok rok khnakha. Omo hai kheno chwng teibo juda juda political party rok bai, haikhe ba chwng gwdalwi tongnai lukurok bai kok sana chai tongnai, norok choi nai tongdi Koktwma Express.